Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
martangiang mahita. Ali Tuhan di bata parguguna suhatudusan, sailehon jala patubu madihami haporseon nasitong, tabai ma haporseon nami ganup ari asalam togu, lehon madihami holong ni roha naso marpangaci, asa holong roha nami diho, dohot didongan nami jolma, lehon dihami pakirimon namangulu, asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami, sai oloi ma pangiduan nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata, ima nadienet sian patik patuluhon, dohot lapatanna. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, ai hona huhumna do sogot akan namarsineang di goarna. Dia do lapatani i oddo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manulum-nulum, manang marujar-ujaran narwa, manang mangaci marhiti-hiti goar ni debata, ai dinatar sosak dohot ditangiang, dohot dipuji-pujian do si dohonon goar ni debata. Idu saatna atong rap martangiang mahita mangido gogo tutu hata debata, lau mangulahon nahobar tu patik nai. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patik ni. Amin. Potima dosata martangiang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia, ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang 3 hali hami roh tujulum, huhilala hami, rikot do asini roham disaluhut hami halak pardusa. Alani i do ubahen nahu paserep hami diri nami sadarion di julum. Jala hupah ratopot hami, tung na jot-jot do hami mandibil sian akadalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aidang dihalomuhon roham hamatea ni akapar dosa, alai hamu bawa ni rohana do lomo ni roham. Asa mangulu, sesama saluhut hageduhun nami do pangalasyon nami,
marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot ma asini roham dihami marhite-hite panediangon dohot hagogoon ni tondi parbadia. Asa tarapul situtu rohanami majouho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Tabegema hatani dibata, songonodo hatani Tuhan Jehovah, nunga diasaiho au marhitesian aka dosam, jala nunga dilojaiho au marhitesian aka hajahatonmu, au tutu au sadiri manelesei aka pangalosim ala ni hadirioku, jala dang behu paingot ingot aka dosam, hasangapon ma di dibata na digijang. Amen. Tabegema hatani dibata naga beturpuk epistel di minggu tasadarion ima nadinet sian Matius bidu 20 tolu ayat 20 tolu saat roh di ayat 20 walu. Tajaham amar sikap sorin di ayat 20 walu rab hita majahasa. Marjea mahamu siboto surat dohot parise hamu pangaci ai di parsapulu hamu do aka suan-suanan na met-met. Alai tading do aka patik na umawal di bahen hamu, songon hati goran, para sinerohaon dohot haburjuon. Si ulaot do nasadaon, alai unang matadrig nasadaan. Hamu partogi nama pitu, di pasisi hamu do rongit, alai ia gajah di bodut hamu do. Marjea mahamu si boto surat dohot parise, hamu pangaci, ai di payas hamudo panginuman dohot makuk sian duru, HP marisi padoboon do dohot pargadop buson. Eho parise nama pitu, parbagasan ni panginuman ni majolo payas, asagabe ias nang duruna. Marjea mahamu si boto surat dohot parise, hamu pangaci, ai sumaddo hamu tu tanoman na hinapur, akan adenggan berengan sian duru, HP marisi holi-holi ni namate dohot nasa narotak. Tongon songoni hamu, tigor hamu nian idao ni halak sian duru, alai anggo di bagasan, gok pangacion dohot nasokhu, ido sohatna, martua do akan atumangihon hatani dibata jala nau peopsa. Amen. Thank you.
tahaditakon ma haporseon na tai songo na hinatidakon ni dongata sa haporseon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba idu ama pargugu na sohatudusan na tumopalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahuba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Antondi parbadia adorang so habubuan ido tuhata na tumpaon na bernit di pahuman ni selatus nama te tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat ubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun di debata jahoba amanai pargugu na suatu dosani di sima ibana pa imamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dot namate au porsea di tondi perbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopani ala Kristen akan nabadia dohot di asisani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogut daging ni halak namate dohot dia nguluan na sora suda amin. Horas Tikting di Huriatta HKBP Rawamangun Minggu 8 Agustus 2021 Ibadah Minggu HKBP Rawamangun Hobar Tuanjuran Pemerintah Minggu Sadarion 8 Agustus 2021 Gereja HKBP Rawamangun Patupahon Parmingguan Holan Marhite Live Streaming Ima pukul 10 Marbahasa Batak pukul 10 tolu Bahasa Indonesia, pukul 10 onom tolu puluh Bahasa Indonesia. Sude ruasni Huriatta asa mandohoti parmingguani di Ganup Jabutabe. Pemakaian gereja dohot Timotius atau Lukas. Partupolon dohot pamasu masuhon naung terjadwal boido di patupa di gereja alai holan 20 halak. Do naboi mandohoti 10 sian paranak dohot 10 sian parboru. Jala pinangidoma asa jolo swab antigen aka namandohoti gedung Timotius dohot Lukas sementara dang boijo dipake marsibabahi dohot martolu M. Pentahbisan pendeta merdomu tu surat Nieporus HKBP pentahbisan pendeta di Piara Jatarutung di Patupa hari Minggu Sadarion 8 Agustus 2021 acara pentahbisan pandita Boima di Ihuton sian YouTube channel HKBP Rawamangun. Tatangakon ma acara pentahbisan paditai Boi Mardalan dohot Denggan. Partangyangan Wek hari Rabu 11 Agustus 2021 pukul 10 siawib di Patupa Huriatta do Partangyangan Wek Marhite live streaming atau YouTube sian gereja. Sude ruas ni Huriatta asa mandohoti Partangyangani sian Jabutabe. Sumbangan tu gereja di Jalo Huriatta do sumbangan sian keluarga ima vitamin Hevit Plus sebanyak 6 pak 600 tablet sian NN, vitamin Kaviplex sebanyak 20 pak 2000 tablet NN, beras 25 pak masing-masing 5 kilo, minyak goreng refill 50 plastik dari NN, 150 buah kotak kardus dari NN, 15 paket sembako dari keluarga Kurnia Sari Pasaribu Sianwek Kelapa Gading, 10 box vitamin C dan 10 box masker dari keluarga B Tambunan, Wek Kampung Ambon. Mauliatema di keluarga Naung Pasahaton Sumbangani, Anggiat Mamarguna Jalam Harlapatan di akar ruasta na sangat membutuhkan. Tuhan nama masu hita saluhutna. Pelayanan dewan-dewan, Dewan Koinonia, Seksi Paropuan, Selasa 10 Agustus 2021, pukul 10.06 WIB, naing di Patupa Sermon atau PHD Punguan Ina Sola Gracia, pinangidoma asa sude Ina Sola Gracia mandahoti sermoni. Dewan Diakonia, Seksi Diakoni Sosial, Nunga di Patupa Huriatta HKBP Rawamangun, kegiatan bakti sosial, peduli COVID tu Ganup ruas ni Huriatta,
na isoman di Jabu, jala alani positif COVID siandana poti parasian, sebagai penanggung jawab di Lehon tu Dewan Diakonia. Pelaksana IMA Seksi Diakoni Sosial HKBP Rawamangun, isi paket berupa beras, minyak goreng, susu ultra UHT isi 1 liter 2 kotak, Indomie goreng dohot Indomie kuah rasa soto, masker 1 kotak, hand sanitizer, obat vitamin Hafid Plus. Untuk tahap kedua, Indomie diganti dohot crackers kongguan. Diharapon tu sude ruas ni huriata na taronjar rohana pasahat ton bantuan tu aka dongata na terpapar COVID di masa PPKM boima di pasahat tu huriata marhite diakoni sosial ni huriata. Jala mauleatema tu aka ruas naung mangalehon sumbanganna tu hatama na mangalehon pasu-pasu tu hita ganup. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di horotas tikting naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu di batama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu paota bahen sangap di goarna. Songoni matikting di huriata di minggu sadarion. Martang yang mahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti aka ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Nagabeturpuk jamita dihita di minggu tasadarion, ima tarsurat di buku kita panurirang Yeremia bindu 22 mamuka sian ayat sada sahatu ayat sia songonon ma didok. Boti hatani Jehovah tuat maho tu bagas ni raja sian Juda jala hatahon ma disi hataon dohonomu ma tangihon ma hatani Jehovah ale raja ni Juda nahundul di atas sabangsa ni si David. Ho dohot akan naposom, dohot na ni rajanmu akan nabongot tu aka harbanganon. Boti hata ni Jehovah, radoti hamu mauhum dot hatigoran. Jala paluahamu na tarsamuni sian tangani halak pangarupa. Jala unang mga rupa hamu manang mambain gugo tu halak ndadagang. Tu natading dilampin dohot tu na mabalu.
Jala unang durusok kamu mudar naso marpipot di ingananon. Ay molo diradoti hamu hata ondeng, saya dong do masuk tupi-tupitu ni bagasan raja akan namar habangsa di habangsa ni si David. Akan namarisi, namar si hudul di hureta, dohot di hoda, nang ibana, nang akan naposona, dohot nani raja anak. Ale molo so ditangiho kamu aka hataon, nunga pola maruari ahu tu diriku ninna Jahoba, ikon gabe halongongan bagason. Ay songonon dohata ni Jahoba, taringo tu bagas ni raja sian Juda, giliat dohonian diau, ale pucu ni Libanon. Ikon gabe halongonan doho bahenokku, gabe huta akan naso marpangasi. Jala ahu padirihon do pakho aka jol mapangago mangaloho. Ganup mardongan senjata, nasida mana bahau ares akan napinilitmu, jala manipalkon tu bagasan api. Jala torop bangsa mamulus, sian lambung ni hutaon, jala didokbe ganup tu donganna. Buasa tung songoni baheno ni Jahoba tu hutaon nasai bolon, jadi dohono nasida ma. Ala natina dikon nasida padan tu Jahoba debata nasidai jala marsomba tu aka debata sileban uhut mangoloi nasida ido yanggo sahakna. Hamu aka dongan sah persiawan di bagasan Kristus Yesus. Di bagasan minggu sadarion marhite-hite jamita turpuk dihita nuaingon ima songon sada soso-soso manang peringatan Tuhan Yesus asa hita sadiri molo nunga di lean sada soso-soso manang peringatan harus kita perhatikan. Soso-sosoi ima asa boi tapatupa hasitongan dohot hati goran. Molo tabereng diturpuk tahun, ahado ulaning mambahen sahalak dang boi patupakon keadilan. Aladang jeli jala adong ketidakpedulian. Ale diturpukon dang dipasombu debata aka ruasna di bagasan penindasan. Mulut aja di ayat 3. Radoti hamu mau dohot hati goran jala palua hamu natar samuni sian tangan ni halak pangarupa. Jala unang mangarupa hamu manang mambain gugu tu halak dagang. Tuna tading dilampin dohot tuna mabalu jala unang durusok kamu mudar naso marpipot di ingananon. Debata sadiri na menanggapi panurirang Yeremia. Asa boy panurirang Yeremia menegor pasahaton molo adong di bagasan sadak kepemimpinan ni raja naing manian ikon tarida hasitongan dohot hati gorani. Mungkin adong do masa nahalak bisa berlaku tidak adil. Adong do tiki nahalak mangarampas hak ni akan adeba. Jala jojo terjadi penindasan dan pemerasan. Alai turpukon hamu akadongan naing patuguhon hapor siota naing mambaik kita margogo apalagi nakin di epistel di jamita partangiangan asa unang hidup kita di bagasan kemunafikan. Seolah-olah kita yang paling rajin ke gereja,
Seolah-olah kita yang paling benar melakukan segala sesuatu. Apa yang kita katakan itu benar adanya, orang lain selalu salah. Selalu kita mengatakan bagaimana orang lain ini, apakah sudah melakukan kebenaran dan keadilan? Jangan tanya kepada orang lain, tanyakan kepada diri kita sendiri, apakah kita sudah melakukan keadilan dan kebenaran itu? Alana molo saya tasukun halak, kita tidak akan berkembang. Molo tasukun halak, kita tidak berbuat. Asa boi tarpatupa, hasitongan dohot hati goranon di tonga-tonga ni huriata KBP Romangun, di tonga-tonga ni kepemimpinata, di tonga-tonga ni rumah tanggata, ikon do parjoloon tapatupa di bagasan dirita. Karena pengalaman seperti itulah yang terjadi dalam konteks jamitata sadarion nasian panuran ring Jeremiaon. Debata nunga mangalehon akar raja lau mangayomi lau memimpin nasida. Dianggap do rajaon boy melindungi, mengembalakan. Alai ahak mana terjadi? Masih ada raja yang memakai kekuasaannya tidak takut akan Tuhan. Tatanda do si Jeremia. Di bortiat do peibana nunga di jo de bata ibana gabe pelayan na. Jala ditegas sondo, ia Jeremia ditugaskan de bata ima laho memperbaiki kehidupan di tonga-tonga ni bangsa Israel untuk berani menyatakan kebenaran dan keadilan. Molo ta ingot sejarah di si Jeremiaon, memang dia masuk dalam kelompok panurirang reformasi. Salah satu yang sangat menentukan dalam perjalanan kepemimpinannya, dia harus menyampaikan pesan Tuhan dengan sebenar-benarnya. Jala Jeremia ima salah satu panurirang kelompok, ya kalau di pengetahuan isi Alkitab Perjanjian Lama, Yeremia ini termasuk salah satu nabi besar dalam Perjanjian Lama yang dengan keras mengkritisi praktek kebijakan raja terhadap umat Israel. Bagi Yeremia, parukilon niaka ruas adalah kesalahan para pemimpin yang tidak menjalankan kepemerintahannya dengan baik. Alani tidokdo molo adong raja nasa patu, naso taat, naso biar mida Jehovah, maka kita lihat kepentingan rakyat tidak didahulukan. Istana kepemimpinannya akan runtuh menjadi puing. Kota yang dulu ramai akan menjadi padang gurun. Kehadiran Yeremia di tonga-tonga nih kepemerintahan manang ke istana kerajaan mengingatkan bahwa jadilah jadilah pemimpin yang pro rakyat. Alani molot aja di ayat tolong ngeri do. Tabereng do di bagasan jamitata sadarion kritik Yeremia yang sangat keras melawan kesewenang-wenangan seorang raja. Kehadiran Yeremia menyatakan sikap Tuhan terhadap kesewenang-wenangan ini. Alani do kritik ini di sini pesan berupa hal yang sangat keras, sama dengan epistel di mana Tuhan sangat keras mengingatkan supaya kita jangan menjadi orang munafik. Seolah-olah kita taat kepada Tuhan, kita rajin ke gereja, rajin berdoa, tetapi kita tidak mengasihi, tetapi kita tidak menjalankan apa yang sesuai dengan kehendak Tuhan
Sama halnya dengan di sini. Yeremia mengingatkan para raja supaya mereka bisa memperhatikan satu kelompok orang-orang yang perlu diperhatikan, yaitu anak yatim, para janda. Ini adalah penekanan supaya mereka jangan ditindas. Bagi siapa-siapa yang melakukan kekerasan atau ketidakadilan kepada kelompok anak yatim dan janda ini, tidak ada ampun bagi Tuhan. Inilah yang mau dikritisi si Yeremia, taringot tu kebijakan-kebijakan pemimpin. Asa unang nasida menindas rakyatnya demi membangun istana dan pundi-pundi kerajaan rakyat sengsara. Nabi Yeremia hadir mengingatkan perlakuan yang seperti ini harus di-stop. Jangan diteruskan. Karena dengan terbangunnya sistem kesewenang-wenangan, tidak ada lagi rasa aman. Bahkan iman pun hilang. Dan adong rasa aman, hapor siope mago. Hamu akadongan. Dipatakas panuriran Yeremia, di bagasan menghadapi situasi sulit yang dialami oleh Yesus, dia tetap harus mengandalkan Tuhan. Kita diajak di sini agar tetap setia kepada Tuhan apapun yang terjadi. Pandemi COVID yang kita tunggu-tunggu bukan semakin membaik, malah semakin banyak membawa jiwa. Saya berbahagia melihat warta jemaat hari ini karena kita dalam melakukan doa malam untuk teman-teman yang sakit, saudara-saudara yang sakit. 1 minggu kemarin masih di angka 219, tapi hari ini sudah 71 orang. Itu bukan kekuatan kita. Kita hanya berdoa. Tuhan mendengarkan doa kita dan saudara-saudara kita disembuhkan dari segala penyakit. Kenapa Tuhan mendengarkan kita? Tuhan lihat dari orang-orang yang berdoa ini ada yang setia. Ada yang benar-benar berdoa dari hatinya. Bukan hanya kamuflase. Bukan karena supaya dilihat orang. Bukan supaya dipuji orang. Tetapi kerinduan hati meminta. Tuhan tolong saudara-saudara kami yang sakit. Sakit menahun. Yang terpapar COVID. Kesetiaan kita kepada Tuhan tidak akan membawa kita kepada kehancuran, tetapi membawa kita kepada kedamaian dan keselamatan. Coba tarenuk kojo, ahado padan ni debata tuhita. Masih setiakah kita pada janji pernikahan? Masih setiakah para pemangku jabatan dengan sumpah janji? Masih setiakah orang percaya di dalam janji iman kita bahwa kita adalah persekutuan orang kudus? Masih setiakah para suami, para bapa menjadi imam dengan janji keimamannya di tengah-tengah keluarga? Ketidaksetiaan adalah penyangkalan terhadap Tuhan yang setia pada janjinya. Dang lomo rohani debatang. Hita holan berkata-kata. Hita holan menghakimi halak. Ainu nga diulahon. Hamu aka hasitongan doa tatigoran. Jangan bertanya. Tapi lakukan dalam hidupmu sendiri. Karena bagi Yeremia di bagasan turpukon. Molo ruas ni debata yang sungguh-sungguh mau keluar dari situasi krisis ini. Allah tidak membuat syarat apapun. Dan syarat juga tidak ada yang sulit untuk dilakukan. Hanya satu. Pauba roham. Bertobatlah dan berbalik kepada Allah. Lakukanlah keadilan dan kebenaran.
Bukan untuk orang lain, tapi paling tidak untuk keluargamu sendiri. Mampu nggak kita melakukan keadilan? Orang tua, adilkah kita mengasihi anak-anak kita? Apakah kita masih merdikan-dikan dengan anak yang satu dengan anak yang lain? Di dalam gereja juga seperti itu. Bisakah kita melakukan pelayanan tanpa harus melihat tanda petik siapa orangnya? Mari kita lakukan. Karena sangat dibutuhkan saat ini adalah Yeremia masa kini. Agar kita mampu menampakkan suatu slogan. Kita harus berani mengatakan bahwa gereja kita berdiri di atas keadilan dan kebenaran. Karena sebagai orang tua, sebagai ayah, sebagai suami, sebagai bapak, sebagai istri, sebagai ibu, sebagai anak, di tengah rumah tangga jangan saling mencari kebenaran, tapi mengintrospeksi diri, sama halnya di gereja. Molo naing mandokon hasitonganna, sudedo hita sitong. Alai diturpukon di dok, taulahon ma hasitongan dohot hatigoran, na seturut lomoni rohani di bata dang lomota. Jadi jangan tanya apakah kamu sudah melakukan keadilan dan kebenaran. Camkan itu dalam hidup kita. Kitalah yang harus melakukan keadilan dan kebenaran. Molo sudehi tamangulahoni tarida manang keadilan hasitongana benar-benar sitong. Jadi kita harus berani mengatakan iya kalau itu iya, tidak kalau itu tidak. Jangan dipengaruhi oleh apapun. Kita tidak boleh sombong dengan jabatan yang diberikan Tuhan saat ini untuk kita. Kita tidak boleh tinggi hati, tetapi jadilah orang tua, suami, ibu, anak, pemimpin yang rendah hati, dan yang pertama adalah yang takut akan Tuhan. Kalau kita takut akan Tuhan, maka kita mampu melakukan keadilan dan kebenaran yang diminta Tuhan hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat tema di pasat rohanami Tuhan. Alanu ngadi leokotiki nama cayuli dihami marsao rap dohotho. Diajak dohami Tuhan. Asabui hami gabe pemimpin-pemimpin yang takut akan Tuhan. Buasa jot-jot hami manukun. Apakah sudah dilakukan keadilan dan kebenaran? Ajari hami mengintrospeksi diri nami. Justru hami do parjolo na ikon patupakon keadilan dan kebenaran seturut kehendak Tuhan. Molo nungahu lau kami di bagasan ngolo nami lam taridama hasitongan dohot hati gorami Tuhan. Jot-jot kami menilai orang lain tetapi tidak mau menilai diri kami. Jot-jot kami menyalahkan orang lain, tidak mau menyalahkan diri kami. Marhite-hite turpuk sadarion diajar dohami. Asa mampu kami mengintrospeksi diri, tidak hanya bertanya, tetapi saatnya berbuat dan bertindak sesuai dengan yang Tuhan minta kepada kami. Alani Tuhan, di bagasan tikion martangia kami tuho, ho mana masu-masu hami saluhutna. Songoninang sadarion. Nagabe tuan rumah KBP Rawamangun di acara pentahbisan padita nadong di Piaraja Tarutung. Dengan mamardalan saluhutna Tuhan, tarpasu-pasu masude ruas parhala do pandita KBP Rawamangun. Marhite aka pelayanan-pelayanan na pinatupa di Piaraja Tarutung. Songoninang Tuhan, martangnya kami tu aka dongan nami na di bagasan parsahitan.
baik sakit naung menahun, sakit naliling, songoninang aka namarsahit ala terpapar COVID. Nyonya Purba boru situmorang Robert Hutauruk, TP Simanjuntak Yasmin Sinaga, STP na 70. Haposan Lumantobing, Hilda boru Tapu Bolon, Ricky Lumantobing, Masda Megawati boru Marpaung, Nyonya Frida Tapu Bolon, Siva Natania Charlotte boru Silain, Hernando Sianturi, Timothy Sianturi, Nyonya Malau boru Tajulu, Gabe Malau, Tiosari Orlan, Tambunan, Elizabeth boru Sirait, Nyonya Pasaribu boru Simanjuntak, Nyonya Siregar boru Pakpakan, Elim boru Siregar, Dermawan boru Simanjuntak, Beni Daniel Marpaung, Nyonya Simarmata boru Simangungsong, Beni Sinaga, Nyonya Sintua Lumbanturun Hutasoit, Nyonya Sintua Marbun boru Nenggolan, Siti Bonur Sianipar, Sitor Siringo-ringo, Minar Hutagalung, Novita Manurung, Grace Sitanggang, Lavenia boru Manalu, Gustaf Manurung, Sintua SP Hutasoit, Demo Banjarnahor, Nyonya Siahaan boru Sitanggang, Florida boru Manalu, Las Maria boru Panjaitan, Naomi boru Sianturi, Nyonya Sianturi boru Bakara, Asnita boru Garingging, TP Nababan, South Huta Barat, Ryan Sidabutar, Rosenta Nurlela Sinaga, Frapda Sidabutar, Tamado Sidabutar, Clara boru Huta Barat, Sintuawe Banjarnahor, Andar Sidabalok, KMC Hombing, Nyonya Simanjuntak boru na 70, Yohanes Arifin, Christian Nathanael Arifin, Bames Wilson Siregar, Basaria boru Purba, Tamara boru Tagaul, Dame Herlina Sinaga, Nyonya Sintua Jesi Nenggolan boru Silalahi, Eva Sari boru Hutajulu, Natalia boru Hutajulu, Maranata boru Simbolon, Ferdinandus Tapu Bolon, Junjung Sitorus, Desi Natalia Siahaan, Nyonya TH Pasaribu, Bastar Manurung, Nyonya Bastar Manurung boru Aruan, Stephen D. Pardede, Nyonya Tambun Erna boru Manurung, Nyonya Siburian boru Huta Barat. 71 orang di Bagasan Parsahito Tuhan. Adong naung leleng dihilala Parsahitonna. Adong nahona COVID. Saluhut na isip 70 halakot Tuhan, hubua kami tu Bagasan tanganmu, pasu-pasu maubat, tangan dokter, rumah sakit, aka cairan, aka alat na dipakai nasida, asa marhitei saluhut na, tambah malum nasida, jalaboy mapajupang dot hami di aka ari nanaing ro, di Bagasan hahipason las ni roha. Pos roha nami, mula marsitutu kami martang yang tuho Tuhan. Halongangan terjadi mak. Alani patuduho matu kami alusi Tuhan tangyang nami. Songoni nang si hol ni rohani akaganup keluarga naso di ledo pelumem. Tung leo ma Tuhan alusi tangyang nasida. Nang situasi arsak nuaingon pandemi COVID-on. Ale anggo pasu-pasum dang sumurut Tuhan hujalo kami. Pasu-pasu ma. Sudi aka keluarga nama kasih holi lumem Tuhan. Pasu-pasu keluarga nahona PHK. Na membutuhkan biaya hidup di Saunarion. Lehon kecukupan di nasida. Lehon solusi lau mengatasi aka keperluan biaya rumah tangga. Aka nakarejo Tuhan. Pasu-pasu asabui bertahan di pada usian PHK. Akan mangaluli parkarejuan lehon kemudahan Tuhan. Uboto hamido molo mangasahon gogo dangadong naboy Tuhan. Alay alapos rohan nami dangadong nasetar patu paho. Boydo sude mardalan di Bagasan las ni roha. Akan natua-tua nami naung lansia jaga nasida Tuhan. Lehon las ni roha haipason di nasida. Asa toktong nasida di Bagasan. Bui toktong martangiang marlas ni roha mamuji pasangapon guarmo nabadia. Pasu-pasu ganup keluarga, pasu-pasu ganup aka ulawan pelayanan nami, asa saluhutna hombar tulamoni roham tarlu mobi
mampu hami patupahon aka ulaon hasitongan dot hatigoran ima seturut lomoni roham. Tuhan pasu-pasu mahami saluhutna di bagasan sadarion upasat hami ngolu nang toni nami tuho mana mandongani hami. Sesa jumolo dosa nang pangalesyon nami. Marhite Yesus Kristus jalo matang yang nami asi maroham. Amen. Marende hita uhut tapasahat mapeliata diganup bagas tabe boy ditransfer, boy dipasahat langsung manang melalui barcode. Edeta papungu pelian ima sia nomor 240 alu. Tatangnya kon ma peliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang hodo harorwani saluhut si leon-leon na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyana ni leomi tu hami pele nami tuho se jalo mai gabe uap na husus si jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asau parasya kami peleanon. Patimbul hon harajon muritonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni sileon lehomi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asalam lehoni tondiro di amanami na di Banua Ginjang, saya pinar badia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saot malomoni roham di Banua Tongaun songona di Banua Ginjang, leon matu hami sadarion hangoluan siap hari, saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unak kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala dipasorhon ma damena tutondim.
Atas nama Pendeta KBP Rawamangun, Sude Parhalado KBP Rawamangun, songoninang tim musik, tim multimedia, Pasato Tuhita, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu.